kali ini ada waktu sekitar 3 menit untuk mendemokan ya, mendemokan produk dari SPL Audio. SPL Audio. गणानां त्वा गणपतिं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमम् Oke, terima kasih SPL Audio juga terus kerja menyemarakan suasana dalam rangka semarak kolaborasi PSS Jawa Timur dan juga ada PSSJK sekaligus SSD. Sembari menunggu persiapan sekaligus prepare dari Sound Queen, kali ini coba tanya jawab langsung kepada yang punya SPL Audio. Iya, ada kawan yang monggo dipersilakan untuk memperjelas produk yang dibawa kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak kiai. Seperti biasa, kali ini SPL Audio Surabaya membawa satu komposisi yang boleh dibilang cukup baru. Untuk speaker liner yang di atas itu adalah
tipe Verde 12D. 12D artinya 12 double. Jadi isinya di dalam itu adalah speaker 12 inch, 2 dan 2 buah driver tweeter 1 inch. Dan yang di bawah, kali ini saya membawa produk subwoofer tipe Futura, jadi tipe terbaru dari SPL Audio dengan komposisi isi speaker 18 inch tipe PD 1850 by SPL Audio. Produk ini dijual, jadi gak digawe pameran to. Lek ono sing gelem ya, cek abot-abot aku timbangane motorku kepreset. Seharga berapa? Untuk linernya seharga 11 juta rupiah, bukan dolar. Dan untuk subwoofernya seharga 6 juta rupiah untuk satu box plus isi speaker PD 1850 18 inch single. Untuk power yang kami gunakan, yang di atas untuk high-nya kami menggunakan power SPL Audio tipe SP8000. Satu power untuk total jumlah 12 compression driver tweeter. Dan untuk mid-nya kami menggunakan produk SPL Audio tipe FP18000TT. Satu power adalah 4 channel, jadi 4 in 4 output. Dijual seharga berapa? Seharga 9.500.000 rupiah, bukan dolar. Untuk power yang digunakan untuk mendrive subwoofernya, kami menggunakan power SPL Audio tipe CA300 dan total speaker sejumlah 16 piece hanya di drive dengan 2 power SPL Audio CA300. Jadi satu power untuk 8 buah speaker, artinya persisi dia 4 speaker main di 2 ohm, di beban impedansi 2 ohm. Untuk saat sekarang yang saya gunakan loudspeaker managementnya adalah produk SPL Audio tipe DP480, 4 in dan 8 output. Bisa digunakan untuk 4-way stereo. Tapi untuk saat ini kami hanya menggunakan sistem 3-way. Jadi cuman high, mid, dan sub. Midnya juga berfungsi sebagai low. Mixer yang kami gunakan adalah produk SPL tipe GL2400 24 channel, seharga 15.750.000. Dan untuk mikrofon wireless yang sekarang saya gunakan adalah produk SPL dengan tipe WM202. Mikrofon ini adalah digital wireless microphone karena frekuensi daripada mikrofon ini bisa adjusting, bisa dirubah sampai 100 pilihan. Dan produk ini adalah produk yang banyak sekali digunakan oleh beberapa rental maupun beberapa artis penyanyi. Jarak bisa lebih dari 100 meter. Mungkin sedikit celoteh yang bisa saya sampaikan karena masih ada sponsor lain yang juga harus kita kasih kesempatan untuk memperkenalkan produknya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, dari SPL Audio. Terima kasih kalian.
Oke, dari SPL Audio ready. Yang mana di kesempatan sore hari ini SPL Audio dipegang langsung oleh Big Boss-nya, ada Kak Aliong juga turut hadir ya. SPL Audio ready. 1, 2, 3, mainkan! SPL Audio Surabaya. Koko mas. Dari mana mas? Dari Gading, Parang. Banyakan ya. Punya rental sound? Mau bangun ini mas. Mau bangun ya. Pakai produk SPL apa mas? SPL AF 204. Iya. Kok pilih SPL kenapa? Ya sekalian cari yang lebih bagus lagi lah mas. Ya kan udah baik. Kan terkenal namanya udah.